Ирон адӕммӕ рагӕй-ӕрӕгмӕ дӕр иуыл кадджындӕр ӕмӕ уӕзгӕдӕр бынат ахсынц уыцы гоймӕгтӕ, кӕцытӕ ӕрмӕст сӕхи уды хӕрзиуӕгыл нӕ хъуыды кӕнынц, фӕлӕ адӕмы хӕрзӕбонӕн скӕнынц сӕ ӕрвылбонон архайд. Бирӕ ис нӕ республикӕйы йӕ дзыллӕйӕн, йӕ раттӕг адӕмӕн ӕгӕрон лӕггӕдтӕ чи фӕкодта ӕмӕ абоны онг дӕр чи кӕны, ахӕмтӕ. Уыдоны хсӕн не мбӕстаг Харебаты Леонид дӕр. Харебаты Георгийы фырт Леониды кадджын ном Хуссар Ирыстоны ногдӕр историйы баззайдзӕн куыд царды фӕндаг, ома Зары фӕндаг-ы проектировщик ӕмӕ сӕйраг аразӕг. Йӕ чысыл бонты ӕртӕазон хъомыл кодта Бакойы, Тӕтӕры сӕйраг горӕты. Фыдыбӕстӕйон хӕст куы райдыдта, уӕд йӕ фыд Георги дӕр иннӕ ӕфсӕддонты рӕгъы балӕууыд ӕмӕ знагы ныхмӕ хӕцыдис. Леониды ӕмӕ йӕ кӕстӕр ӕфсымӕры Хуссар Ирмӕ Рустауы хъӕумӕ ӕркодтой. Мӕ фыд Бакойы йӕ началӕй гыццылӕй ссыдис уырдӕм, 14 азы дӕр ыл нӕ ссыдис. Йӕ фыды фсымӕр акодта уырдӕм. Дыууӕ азы хӕст ӕфсады фӕцис Советон хицауады. Стӕй уырдыгӕй куы ссыдис, уӕд мӕнӕ гос чи у, мӕнӕ Къогобы кӕй хоныс, ау куыста. Иу цъус рӕстӕджы заводы дӕр йӕхицӕн уыдис фотоателе, немецкий машинӕ дӕр ын уыдис. Заодно ахуыр кодта Бакинский железнодорожный строительный институты. Ну и фашист уже 43-й КГБ куыста комиссийы член уыдис по выселению немцев Азербайджанӕй. Ме нӕ уагътой сразу хӕсынмӕ ссыдис, фӕлӕ нӕ уагътой. Мӕ иугӕр уый фервӕзтысты, уӕд ерындӕм ма уазут. Мӕ 44-й ацыдис хӕссынмӕ. Мӕ Москвайы райдыдта хӕссын, ӕмӕ Берлинмӕ ма бахъуыди 150 километрмӕ уым фӕмардис. Мы баззадыстӕм сизӕрӕй дыууӕйӕ. Ардӕм нӕ скодтой Рустаммӕ, Бакуйӕ. Мӕнӕ нӕ бабушка ӕмӕ дедушка схъомыл кодтой. Йӕ чысылӕй фӕстӕмӕ уыдис тынг цӕрдӕг лӕппу, уарзта хъӕбысӕй хӕцын, фӕндыдис ӕй йӕ фыдау ӕфсӕддон суӕвын. Фӕлӕ царды хъысмӕт алыхатт адӕймагы куыд бафӕнды, афтӕ нӕ ацӕуы. Одиннадцатый къласмӕ куы ахызтӕн, уӕд хъӕбысӕй хӕцыдтӕн, спортимӕ заниматься кодтон. Хъӕбысӕй нӕ хъӕуы иу адӕймагмӕ уыд Тасойтӕй иу аз хистӕр, мӕнӕй кӕсы, куы-иу ӕй абырстон, куы уый ма бырста. Йеддӕмӕ мӕхицӕй хистӕртӕ дыууӕ азы таз уыдон дӕр мын нӕ тых кодтой, мӕхицӕй не ппӕлын. Фӕлӕ мӕ дыккаг хӕдзар уыди 100 кило, 108 кило йӕ вес. Ме систон бынӕй ноябры мӕй уыди фӕсалди уже. Мӕ систон мӕм мӕ къух бакъуырдта, мӕ ихыл фӕбырыдтӕн. Сонг ахастон мӕ хом ныппырх иуылдӕр. Мӕ дыууӕ боны фӕхӕцыдтӕн ам, фӕндӕгтӕ сӕхгӕдтам, мит уыдис, дӕлӕмӕ Бекъмармӕ зоныгъыл нылластой мӕ мӕ Цхинвалмӕ аластой мӕ ӕртӕ мӕйы больницӕйы фӕдӕн. Ендӕр мӕ къух амӕй уӕлӕмӕ нӕ хъил кӕны. Ай афтӕ, фӕлӕ мӕ фӕинвалид дӕн. Фӕлӕ уӕддӕр куы базыдтон Бакойы, мӕнӕн мӕ фыдмӕ мӕ мад уым сардысты, нӕ хӕдзар нын уыдис квартирӕ трехкомнатный. Куы базыдтон, Бакой бакодтой высший технический училище, общевойсковое высшее командное училище. Уӕд ам военкоматмӕ ныццыдтӕн. Зын арвитут мӕ уырдӕм, зын мӕ мад уым сӕры, мӕ фыд хӕсты фесӕфтис. Мӕ зын мӕ тынг фӕнды офицер уон. Нӕ, нӕ мӕ нӕ фӕндыди, нӕ фӕндыди, Тедетӕй уыдис хистӕр. Мӕнӕ дыууӕйӕ, дыууӕ кандидат уыдыстӕм. Иу, иуӕн йӕ фыд уырыссаг гайы куыста, ӕви ма ӕз. Мӕ экзаментыл ӕрбадтыстӕм. Фыццаг экзаменыл уырыссаг письменный. Кӕд ошибкӕтӕ сарӕзтон, уӕддӕр тройка райстой сыгъдӕг. Мӕ стӕй иннӕ экзаментӕ уже мӕнӕн ничондӕр уыдысты. Химия, математикӕтӕ. Мӕ бахаудтӕн. Мӕ дыууӕ мӕй фестӕм училищемӕ, стӕй нӕ хъуамӕ ӕрвыстаиккой Армениямӕ Яшмидзинмӕ. Мӕнӕ уже физически райдыдтой проверкӕ кӕнын. Турниктыл, эттыл. Мӕ турниктыл схызтӕн. Мӕ. Ӕрзилдам Салтъо сарӕзта, фӕлӕ мӕ сом куыддӕр мӕ нӕуӕг цъӕлмӕ схъӕрзыдтон. Нӕ чи проверкӕ кодта, иу Мамедов, прапорщик. Фӕзырдтой. Мӕ куы бахызтӕн, уӕд товарищ генерал прибыл такой-то. Сыстади мӕ, афтӕ лӕууы, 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 лӕууы мӕм кӕсы афтӕ. Синок, расскажи, как ты сумел три комиссии пройти, и никто не узнал, что ты инвалид? Я, товарищ генерал, я очень хотел служить. Похвально, сынок, но ты не можешь служить. Харебаты Леонидӕн йӕ сӕйраг мӕт ӕмӕ сагъӕс кӕддӕриддӕр уыдысты йӕ Ирыстоны сомбоныл. Йе взонджы бонты дӕр архайдта адӕмӕн пайда хӕссын. Ном хъӕутӕм ӕрцыдтӕн Рустоммӕ, мӕ бабушка, дедушкамӕ. Сӕ кӕугӕ баййӕфтон, стъолыл бадынц зӕрӕдтӕ, сӕ сӕстыгтӕ мизынц. Мӕ рухс кӕнынц кӕмӕндӕр. Дзы схабар у. Мӕнӕ, дам, зындон машинӕ хаудта, мӕ, дам, дзы нал ӕй хъуыды кӕнын, стӕй амардысты, сӕфтӕ дӕр фӕсис. Мӕ, дам, неужели иу нӕ райгуырджын нӕ хъӕубӕстӕй, мӕ, дам, фӕндаг сараза. Мӕ ӕй куы фехъуыстон, уӕд райсом сбадтӕн ма фордӕг дӕн. Тбилисмӕ ныццыдтӕн, эдел самолетыл сбадтӕн, атахтӕн комкоммӕ Омскмӕ. Уым базыдтӕн медицинскиймӕ мӕ документтӕ рахастон мӕ уым медицинский институт лӕууы. Стӕй иу 150 метр автодорожный, стӕй та политехнический, стӕй институт афтӕ фӕндаг кӕрон лӕууынц. Мӕ медицинский рахастон мӕ автодорожныймӕ базыдтӕн, мӕ сӕ сыздӕхт кодтон ӕмӕ ӕвзбон зачислят кодтой. Ӕртӕ курсы фӕдӕн Омскы политехнический. Мӕ фӕрынчын дӕн, мӕ ардӕм ӕрцыдтӕн, мӕ, дам, цӕмӕй зӕгъӕлы мӕ бадауи тыххӕй физматмӕ нӕхи институтмӕ бацыдтӕн. Мӕ математический факультет фӕдӕн. Стӕй куыддӕриддӕр уый фӕдӕн, афтӕ мӕ справкӕимӕ уырдыгӕй справкӕ райстон. Бацыдтӕн Тбилисмӕ ныццыдтӕн, ме сыздӕвӕд кодтон мӕ та уым дӕр третий курсмӕ, ам дӕр третий курсмӕ бахаудтӕн, уым дӕр третий курсмӕ мӕ. Разница сюдис предметтӕй уыдон сыздӕвӕд кодтон мӕ дыууӕ диплом райстон. 1989 азы 2 ноябры гуырдзиаг тыхгӕнджытӕ сабырады митинг ауадзыны ӕфсонӕй куы хъавыдысты Цхинвалмӕ ӕрбабырсын, уыцы хабӕрттӕ Харебаты Леонидӕн абоны онг дӕр йӕ зӕрдыл лӕууынц. Раст цыма знон уыдысты, афтӕ. Уый йӕхӕдӕг уыцы хабӕртты хайадисӕг уыдис. Уыцы бон гуырдзиаг ӕгъатыр знӕгты ныхмӕ Ирыстоны хъӕбатыр ӕмӕ фӕндвидар лӕппутӕ кӕрӕдзи фарсмӕ балӕугӕйӕ горӕтмӕ ӕрбахизӕн фӕндаг ӕрӕхгӕдтой. 22 ноябры Макаис телеграммӕ рарвыста Омскӕй. Вылетаю в Тбилиси, рейс такой-то. Мӕ 12:30 ӕхсӕв самолет ӕрбадтис. Мӕ зӕронд машинӕйыл сбадтыстӕм мӕ хозяйкӕмӕ ацыдыстӕм. Мӕ уже дыууӕ раны тымбыл уыди автобустӕ, еттӕ сарӕзтой, арт скодтой, уазалгонд уыдис мӕ. Мӕ иу автобусыл комкоммӕ фыст уыдис гуырдзиагау «Къайоси къудариоси». Значит, хорз ирон, мард ирон. Ӕй куы бафарстон, ӕд мӕ хозяйкӕн афтӕ давай, давай сындӕггай зындарддӕр гуырдзиагау ницы зонӕм, уырысӕй ӕрцыдыстӕм, мӕнӕ телеграмма нӕ къухы ис, мӕ ныццыдыстӕм, нӕ та хидӕй куы ахызтыстӕм усфорсмӕ, уӕд та нӕ дыууӕйӕ ӕрурӕдтой. Мӕ батон-батон кӕныс документтӕм кӕсынц, кӕдӕм дам сӕ уыд, гуырдзиагау нӕ фӕрсынц. Мӕ зын мы не понимаем по-грузински. Гуырдзыстоны дам сӕрымӕ дам гуырдзиагау нӕ зоны. Стӕй сӕ иу машинӕйы нӕ рахызтис мӕ йӕм журы раухъот, шы дам цы ссарозӕн. Ауаздам сӕ, бӕттӕрзам сӕ машинӕ нӕ бӕззы. Значит, машинӕ куы бӕззыдаид, мах удыгас уже нал баззадаиккам. Мӕ нӕррандыстӕм ууылты, ма уӕлӕ озеройыл азылдыстӕм, мӕ та озеройы куы ахызтыстӕм, мӕ та ӕнӕхъӕн бригада сӕмбӕлди гуырдзиӕгты. Аивӕрзтӕн иу цъус мӕ рагӕпп кодтой мӕ баурӕдтон, уӕд та мигӕнӕнтимӕ уыдысты мӕ фехстой лӕг уӕд. Баурӕдтон мӕ сӕ иу ӕрбахзорста мӕ мӕм иронау, ӕвӕццӕгӕн, кӕнӕд йӕ мад уыди ирон, кӕнӕд цыдӕр кӕмдӕр иронау сахуыр ис. Мӕ бынтон хорз нӕ зыдта, фӕлӕ кӕд, дам, хӕсӕнгарзи мӕнмӕ, дам, ӕри. Зын ис хӕсӕнгарз мӕм, мӕнӕ мӕ иу фӕрӕты цъылдимӕ. Фенын, дам, мын ӕй кӕн, уый, дам, ницы у. Короче, тыхмӕ фӕдӕй раивӕрцыстӕм. Уырдыгӕй ссыдыстӕм, уже ничиуал уыдис фӕндӕгтыл дӕр. Ӕвӕццӕгӕн, сӕхи цӕттӕ кодтой 23-имӕ. Мӕ где-то дыууӕ сахаты, ӕртӕ сахаты уыдис хсӕвы афтӕ хӕццӕ стӕм. Мӕ хсӕв мӕ лӕппу райхъал, естественно, куы ссыдыстӕм, уӕдмӕ. Зынафтӕ сомы ссӕуджысты мӕ институты ахуыр кодтам, ӕз лӕппуты бамбарын кӕн мӕ ссӕуой мӕ уым сӕ размӕ. Ӕз ма иу цъус афынӕй дӕн мӕ айсалынмӕ лӕппуты сыхы лӕппуты тымбыл кодта. Дыууӕ канистры бензин уыдис, уыдон ракалдтой, пол-литровый бутлоты зажигательнитӕ сарӕзтой, дыууӕ ящикджы байзаг кодтой. Институтмӕ куы ссыди, уӕд уым дӕр лӕппуты фӕзӕгъста, читӕ уыдысты зӕйнӕзон. Мӕ уӕлмӕрды уӕлейӕ къуылдымыл къутӕрты бамбӕхстой зажигательнитӕ. Уже куы рхӕцыдысты гуырдзиӕгтӕ, уӕд афтӕ кӕрӕдзи къухтыл ныххӕцыдысты. Мӕ сӕм зӕй зыдтон, уым сты уже мӕ ӕз дӕр ныччыдтӕн уырдӕм. Мӕ дыууӕ рӕгъы ӕртыккаг ӕрдӕг уыди. О. Мӕскуы базыдтӕн, уӕд мӕ ацахстой лӕппутӕ мӕм фыццаг рӕгъы слӕууын кодтой. Ӕмӕ ӕппӕты фыццаг адӕмӕй рахибар сты сауджын ӕмӕ йӕ свита. Мӕ уыдон ӕрсӕвынч, мӕ махмӕ куы баввахс сты, мах лӕууӕм мӕ ӕз мӕхи ратыдтон лӕппутӕй ме баввахс дӕн мӕ первый секретарь чи уыдис, Гумбориди, ӕви йе свитаимӕ. Мӕ ӕртагъд кодтой, ӕртагъдмӕ. Ӕз ӕрмо лӕппутимӕ не слӕудтӕн мӕ уберите этого провокатора. Мазин, кто провокатор? Сам ты провокатор. Ты сюда пришел воевать. Я говорю, если кровь прольется сегодня на твоей сволочной совести будет. Мӕ мын ам ацахстам, akkor мӕ ӕз дӕр ацахстон, мӕ риуыгътон. Мӕ КГБ охрана, КГБ вӕййын байдайынч мӕ багӕппытӕ кодтой мӕ мӕ къухтӕ сыздӕхтой фӕстӕмӕ. Мӕ ӕфсымӕратмӕ Гӕбӕраты Будти куы ауыдтой, уӕд багдзырдтой мӕ, мӕ къухтӕ суӕгъд кодтой, мӕ сӕ къухтӕ чи уыд, уыдон ныззылдтой мӕ сӕ ныддывыд кодтой. Мӕ та мӕн строймӕ бакодтой фӕстӕмӕ. Кӕд дӕуӕн ӕртыккӕгӕм ноябрь нӕ историйы баззад ӕхсардзинады ӕмӕ хӕдбардзинадыл тох кӕныны райдианӕй, уӕддӕр уыцы бонӕй ирон адӕмӕн райдыдтой сӕ зындзинӕдты тӕрӕнтӕ. Харебаты Леонид бавнӕлдта Зары фӕндаг саразыны хъуыддагмӕ. Уый сӕйраджыдӕр йӕ разы ӕвӕрдта уыцы хӕс. Бамбӕрста, Хуссар Ирыстонӕн уӕззау лӕгӕвзарӕн рӕстӕг кӕй ӕркодта. Ӕз куыстон уыцы рӕстӕджы районный дорожный участокы хистӕрӕй. Уыдис мӕм цыдӕр техникӕ. Кооператив сарӕзтон, тымбыл кодтон трактортӕ, техникӕ, зӕронд техникӕ ӕмӕ сӕ восстановить кодтон. Ӕмӕ ӕз мӕ техникӕ иу бульдозер мӕм уыди хицауады бульдозер. Иннӕтӕ мӕхи техникӕ уыдысты. Мӕ сӕ ракодтон, дзӕбӕхдӕр бульдозер чи уыди, ууыл та бадтис Бибылты Зауыр. Йӕ райдианӕй даже сӕхи хъӕуӕй, Тъбетӕй, суангдӕр Гуфтамӕ уый фӕфыдӕбон кодта. Хасы фӕндаг арӕзт куы нӕ рцыдаид, мӕхи тыххӕй нӕ зӕгъын, мӕхицӕй не ппӕлын, уӕд нӕ ныццагътаиккой просто. Мӕ зыдтон фӕндагӕй ӕддӕмӕ махӕн ӕххуысгӕнӕг ничи уызынис. Мӕ мӕ бон уыди ӕви сарӕзтон ӕхсӕвӕй-бонӕй зымӕго остӕмӕ миты мидӕг мӕнӕ сӕмӕн рынчын дӕн. Остӕмӕ миты уазӕлтты бацыдтӕн. Трактормӕ ныццавта мӕ позвоночникыл операци скодтон. Фӕлӕ уӕддӕр никуы фӕсмон фӕкодтон, уымӕн мӕ йӕ зонын. Хорз фӕндаг баххуыс кодта Ирыстоны адӕмӕн гуырдзы марг къухӕй фервӕзын. Хорз фӕндаг бакодтон, 90 азы пионерный фӕндаг алыг кодтон. Пионерный фӕндаг куы бакодтам Итраписы онг, уӕд хӕсӕнгарз дӕр ссыдис, хӕринаг дӕр ссыдис. Адӕм сулӕфыдысты гыццыл, сӕ зын фӕндаг уыдис, уӕддӕр ӕрмӕст пионерикӕ фӕндаг. Стӕй ма бульдозертӕ куы ӕрбахаудтой, экскаватортӕ дӕр Гуырдзыйы границӕйы лӕууыдысты зыхъхъыннӕуджытӕ дыууӕ 45 бульдозеры зӕрӕдтӕ, афтӕ знауыртӕ уыдон ӕртымбыл кӕнын кодтон, хорз механиктӕ стымбыл кодтон. Мӕ уыдон капиталный сремонт кодтон, мӕ уыдон иуылдӕр куысты бафтыдтон, мӕхи экскаватор дӕр слӕууын кодтон. В общем, мӕхиуӕттӕй дӕр чи куыста, уыдон, мӕхи техникӕ, уыдон дӕр мӕ вагӕттӕ раластон ардӕм, бирӕ цыдӕртӕ. Ӕмӕ 90 хуыз загътон 30 декабры 91 уже капитальный фӕндаг уыди лыг. Дала эдмӕ Итропис ныууагътам азылдыстӕм. Мӕ гуфтамӕ ныччыдыстӕм. 91 азы 30 декабры хаос фӕндагыл ссыдысты на Новый год Москвамӕ Икарустӕ. Ай хуызӕ фӕндагыл Икарустӕ значит ӕвзӕр фӕндаг нӕ уыдис. Харебаты Леонид фӕндаг аразын куы сфӕнд кодта, уӕд йӕ алыварс ӕрӕмбырд сты, ацы хъуыддаджы ӕнӕмӕнгхъӕуӕгдзинад чи ӕмбӕрста, уыдон. Афтӕмӕй куыст куыннӕ хъуамӕ ацыдаид. Йӕхи нӕ баиварс кодта ацы куыстӕй Дудайты Сослан дӕр. Сӕр куы бахъӕуы, уӕд куыд хъуамӕ фӕлӕууай иуварс, дзуры йӕ мысинӕгтӕ механик Дудайты Сослан. Стӕй фарастӕм азы уыйонг куыстон сельхозтехникӕйы МТС-ы хъуыдтӕн бригадир-механик. Ӕмӕ ӕгӕр куы сызмӕсти, уӕд мӕм фӕдзырдта. Зӕгъӕд, мӕ механик хъӕуы дӕлӕ кӕд гӕнӕн и, уӕд дам рацу. Ма мын цы нӕ рацӕугӕ уыди, райгуырӕн бӕстӕй дӕ сӕр куы хъӕуы. Мӕ райдыдтам стӕй фарастам азы иумӕ Зары фӕндагӕн йӕ райдианӕй йӕ кӕрон. Мӕ суанг кӕронмӕ фӕцыдыстӕм иумӕ. Уый хистӕр уыди, дзы механикӕ уыдтӕн. Уыди ма дзы ноджы лӕппутӕ. Иуыл иумӕ уыдаиккам 10-15 лӕппу механизаторӕй ӕндӕрӕй. Цалынмӕ сырӕзти кӕронмӕ, цалынмӕ ахӕццӕ стӕм Гуфтамӕ, уӕдмӕ постоянно уыдыстӕм иумӕ. Ӕхсӕвӕй-бонӕй куыстой. Бирӕ цӕлхдуртӕ ӕвзӕрд сӕ разы. Иуӕй ӕхцайы фӕрӕзтӕ кӕй нӕ фаг кодтой, иннӕмӕй гуырдзыйы лӕгхортӕ алыварсонӕй дӕр архайдтой фӕндаджы арӕзтад фӕкъуылымпы кӕнын. Зын уыди Казаны хъӕуӕй гуырдзы контроль кодтой, хъыгдӕ дардтой. Нӕ техникӕ схуыссыдысты-иу. Адӕмы куы ныццагътой, уӕддӕр ма куыстам. Мӕн-иу нӕ техникӕ схӕцын кодтой, сӕ мотортӕ сын-иу ныппырх кодтой. Фӕлӕ тыхмитӕ кодтам. Ӕндӕр гӕнӕн нын нӕ уыди. Гасситы Вахтанг мын кодта стыр ӕххуыс мӕрдты рухсагӕн. Нӕм йӕ Чебоксары цыди махӕн нӕ техникӕ нӕм цъус уыди мӕ. Ссыдысты мын Чебоксары моторы нывӕрдтой взрывчатка. Мӕ уыцы бонӕй фӕстӕмӕ нал скуыста. Зындзинӕдтӕ дзы уыди, куыннӕ дзы уыди. Кӕрдзы хӕрдӕй дӕр тынг хӕст нӕ уыдыстӕм. Фӕлӕ Леонидӕн йӕ цӕрӕн бирӕ рад. Сфӕрӕз-иу кодта кӕмдӕр цыдӕртӕ. Одним словом, хормаг нӕ никуы ныууагъта. Мӕ йӕхӕдӕг иннӕтӕ куыд куыстой кусджытӕ, афтӕ куыста йӕхӕдӕг дӕр. Райстай лопоткъамӕ. Ӕрдзы фӕзындтӕм нӕ кӕсгӕйӕ куыст цыд. Уазал ӕмӕ миты дӕр архайдтой, фӕлӕ сын уыцы тыхст бонтӕ се нӕниздзинадыл бандӕвтой. Уый дӕр сӕ нӕ урӕдта, сӕ уд радтой куыстмӕ. Мах рагачызӕм куыстам. Мӕ иннӕтӕ бригадӕтӕм фале куыстой. Зымӕг дӕр куыстам, сӕрд дӕр куыстам, цалынмӕ Василинӕй уӕдмӕ. Харебаты Леонид уыди хистӕр. Бибылты Зарбег тракторист, ӕз грейдерист, Плиты Инал сварщик, Тасойты Леонид прораб, нӕ бирӕ чидӕртӕ. Хъуылымбеты Арсен, уый дӕр тракторист уыди. Бирӕ уыдысты, 15 уыдысты. Ардийы фарсыл маст. Техникӕ иуылдӕр уыди пырх. Босӕ. Ремонт кодтам уыцы митӕ, уыцӕттӕ. Афтӕ ма куыстам. Нӕхи махмӕ техникӕ уыйбӕрц нӕ уыди. Зӕрӕдтӕ сты. Бацыдам ӕз ӕм, цы хабар мӕм бацыдтӕн, афтӕ та рафтӕ дам, Чъехы фӕндагы адӕмы цӕгъдынц, адӕмы ӕмӕ дам исты ӕрхъуыды кӕнӕм. Мӕзӕн цы рхъуыды кӕндзыстӕм, мӕ дӕ куыд фӕнды, загътой, дам, мын ам кӕуылдӕрты хъуамӕ фӕндаг сырӕза. Мӕ абабах дӕр эдуыдыстӕм тынг мӕсты. Ну, фӕндаг искӕлцо ауты цӕуӕн нӕ уыди, надӕм нын цагътой, бах дӕр мӕсты уыдыстӕм хъӕрыст. Ӕдырысте бавдӕлдыстӕм, мӕ мемӕ куыстой йӕ сӕрӕмттӕ дӕр радзурын. Мӕ прораб уыди Задишвили, Задишвили Юра. Уымӕй дарддӕр граф Цхуырбаты Багаты Ваня мӕ бригадӕй куыстам, уыдысты 6 мемӕ. Граф Ваня Славик уӕлӕты уартӕ ӕмӕ уӕлӕ присаг иу молодой лӕппу ӕмӕ уӕртӕ цы хуыйнаг у Икъоты Руслан мӕхуыдтӕг хӕлцыхсӕз уыдыстӕм, мӕ сӕр бамбырд кодтон, адон иумӕ куыстам уый размӕ десерт 13-ты. Мах уырдӕм куы цыдыстӕм, уӕд ма иу Бибылтӕй Зауыры сийӕфтам уый, кӕцы махӕй раздӕр ссыди, афтӕ иу раздӕр Леонидимӕ иумӕ цыдыстӕм. Адон пълӕнттӕ кодтой ууылты, куы кӕм ахафтой, куы кӕм. Ми афтӕ сарӕзтам ӕхсӕзӕн мӕ хсӕз хӕусы лӕппутӕ чи сты, куыддӕриддӕр фӕндаг арӕзтыстӕм, афтӕ уыдон дӕр амардысты змаз-баззадтӕн. 34 километр у йӕ дӕргъ хӕвз фӕндагӕн, 34. Мӕ ма дзы баззадтӕ, фӕлӕ ма дӕр цы баззадтӕн, уымӕн фӕрынчын дӕр йӕ уый фӕстӕмӕ махсӕн аскъуыди. Ерын-иу уым куыстам мӕ дын уый зӕгъон. Мӕ йын иу вертолет сахуыримӕ нӕм ӕрбатахти, уый та вертолеты хабар, сырх вертолет уартӕ-иу рӕбынты цимӕ куы зыдта кусӕн. Фӕлӕ нӕм исайдтон нӕ фесмӕр уыди. Уыйау та йын ӕл ӕрбакусти, мӕнӕ мӕнӕ хацы баталыкӕй дыууӕ хӕмбӕрц. Мӕнӕ ми афтӕ ӕрцыди уырдыгмӕ. Мӕ иу къах кодтой, нӕм йӕ къухы афтӕтӕ нӕм кодтой. Фӕлӕ еры махмӕ ба деттӕнӕм нӕ бары мигӕнӕнтӕ уыди, фӕлӕ уыдонмӕ уӕртӕ вертолет уыдис ӕхсӕн пулемет деттӕмӕ ба мах дӕр фехсыд нӕ ӕндыдыстӕм. Мӕ уый дӕр нӕ ӕндыди фехсын, уый цӕмӕй зыдта махмӕ ници. Хофтӕтӕ куыстам ӕхсӕв дӕр, бон дӕр. Мах уымӕн хостыстӕм ро, мӕнӕ еду сахат фӕци мӕ мӕ хӕдзармӕ цӕуын. Уый нӕ уыди. Кӕнӕ уымӕн хостыстӕм, мӕнӕ нын мызд ратдзысты. Ӕз трактор ракодтон цардӕй. Мӕ Зары фӕндагмӕ акодтон. Дыууӕ боны бахъуыдтӕн уырдыгӕй уырдӕм Зары фӕндагмӕ тракторы тоны. Мӕн ӕхсгӕ дӕр кодтой Зары. Фӕлӕ стыр трактор уыдис мӕ тыхӕй нӕ уыди. Бадтӕн кусын. Нӕхъӕн ӕхсӕв бонмӕ куыстон иу мӕй. Иу мӕй бакуыстон мӕ сарӕзтон фӕндаг 9 километры. Ӕхсӕвӕй-бонӕй куыстон 12 фыццагмӕ афтӕ. Бирӕ хатт кӕрдзын дӕр нӕ бахордтам, афтӕ схуыссыдыстӕм. Хъӕуы адӕм дӕр ӕрбацыдысты, еттӕ боевиктӕ ӕрбацыдысты ӕмӕ ӕрбахастой цыдӕртӕ хӕрд. Фӕлӕ мах хӕрдмӕ чи ӕвӕд кодта. Ӕз райсомӕй байдыдтай сихорыл тракторыл бахордтон кӕрдзын, кусыс афтӕ. Цӕцыдыстӕм куыстмӕ, уӕд гыццыл автобус нӕ нимӕ цыдыстӕм куыстмӕ. Мӕ уым ӕрхызтӕн мӕ мӕ эскатур скусын кодтон, мӕ ссыдтӕн, мӕ ходой кӕм амардтой адӕмы. Хъӕумӕ гыццыл дӕлдӕр лӕууыдтӕн ӕз. Стӕй афтӕ куы цыдтӕн мӕ афтӕ фӕуырдыг кӕрӕнимӕ ме мбӕлттӕм куыстой. Уыдонмӕ куы уӕд иу москвич ӕрбалыгъди, мӕнӕ пъерожок москвич хонынц. Ӕз уый федтон мӕ чидӕртӕ та ӕндӕр кӕйдӕр федтон, мах дӕрдты уыдыстӕм кӕрӕдзи. Арикалӕн дам ныццагътой, афтӕ уыди, уфтӕ уыди мӕ мигъ бон уыди, нӕй мигъ бон. Мӕ афтӕ цӕсты къух фӕтъыстой, не базыдтай. Ӕмӕ рацыдысты, рацыдысты, рацыдысты. Вот эту здарскую трагедию не выдержал мой отец. Мы живем и жили тогда по улице Горького. И вот люди бежали в сторону больницы, а бог-бог, кодтой, бог-бог. Как раз провезли вот так, ма, это фӕндагыл тугтӕ, вот эти пятна крови там были. Отец, конечно, всегда удивлялся. Хайдам, когда, говорит, мы воевали против немцев, мы знали, когда немец стреляет, когда мы стреляем. А он всю жизнь строил коммунизм. Вот. И когда он это видел, вот это, что происходит, да, он, это сумасшедший, это сумасшествие. Это как он никак не мог это понять, и, конечно, это подкачало колоссально его здоровье. И особенно вот когда Здарская трагедия, значит, 20 мая, 22 у него случился инсульт. Абоны онг дӕр Харебаты Леонид архайы ӕмӕ лӕггад кӕны йӕ райгуырӕн бӕстӕйӕн йӕ рухс фидӕны тыххӕй. Уый ныр цалдӕр аз у республикӕйы ӕхсӕнадӕмон организаци Адӕмы ныфс-ы хайадисӕг. Я полагаю, что было бы уместным и правильным, если бы вот этот участок дороги, который называется в нашем народе Зарская дорога, было бы именем Леонида Харебова. Почему? Потому что именно с его именем связано строительство этой дороги. И все, что предшествовало, было в процессе строительства этой дороги и впоследствии тоже. Сам Леонид Харебов, я его знаю очень давно. Это редкой красоты человек по своим внутренним человеческим качествам. Это человек редкой порядочности, честности и высокий профессионализм в том деле, в котором он себя показал в обществе. Я хорошо помню, когда мы вместе проходили в эти лесные массивы, где должна была проходить вот эта дорога с серпантинами. Вот я видел, насколько он был напряжен для того, чтобы выбрать наиболее оптимальный и лучший вариант прокладки дороги. И он иногда даже вслух возле меня варианты прокладки этой дороги озвучивал. И сам с собой даже спорил тогда, но это же очень сложный процесс. И я считаю, что вот с помощью современной техники компьютера можно действительно успешно решать наиболее оптимальные способы прокладки. Но тогда же этого не было. И, во-первых, ситуация была совершенно другая. Если бы у него не было бы команды добрых, хороших, нормальных, патриотически настроенных ребят, конечно, трудно было бы все это сделать. И вот благодаря вот этим ребятам, вот этим строителям, которые не знали ни дня, ни ночи, все время работали без конца, вместе с, конечно, с Леонидом Харебовым, который иногда даже вот присядут вот так возле кустика и тут же засыпали. Вот. Не говоря уже об еде и все такое прочее. Потому что полагали, что это дорога жизни, это дорога к спасению людей. Харебаты Леонид у Ирыстонӕн мӕнӕ один из ярких представителей нашей интеллигенции. Патриот адӕймаг, ахуыргонд адӕймаг, кӕсы йӕ сӕрды мидӕг, йӕ уӕртӕ зӕй кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, йӕ гыццылӕй фӕстӕмӕ нӕ зоны, зӕй базыдтон уӕртӕ адӕмы ныфс, нӕ фӕлӕ мӕнӕ нӕ адӕм сӕ революци куы байуыдтой, гъеуӕдӕй фӕстӕмӕ. Ӕз уыдтӕн молодой, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, уӕддӕр, фӕлӕ мӕ хъус дардтон адӕмы ныхасы хабӕрттӕм. Чи джи уыдис, куыд уыдис, чи йӕхи куыд ӕвдыста, мӕ мӕм интерес кодта стыр мӕ. Бирӕ кӕдӕрты дзы бахъуыды кодтон, кӕцытӕ сӕ уд дӕттой, сӕ сор дӕттой, цӕмӕй нӕ хъуыддӕгтӕ хуыздӕр рацӕуой. Мӕнӕ абон цы ӕмбӕрстыстӕм хӕдбарджынад райстам, кӕд исчи исты сарӕзта хорзӕй уыцы хъуыддаг, Леонид Харибов райста стыр архайды ис слӕг. Интервью дӕтты мӕ тыххӕй ӕз адӕймагӕй мӕнӕ специалон рӕсугъд ныхӕстӕ кӕнон, фӕлӕ сагӕй дӕр у, афтӕ зӕгъӕн рӕстӕг достойный адӕймаг Широн нӕ Ирыстон адӕмӕй хъуамӕ зоной, ас лӕг чи у, мӕ шы сарӕзта Ирыстонӕн. Йемӕ чи уыдис, кӕимӕ архайдта, хӕвдӕттӕ алхатт кӕнӕт мӕ стыр бузныг дӕн, абон ахӕм хъуыддагыл кӕй архайут, тыххӕй стыр бузныг.